Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ónora keén asó? Bála asó bóli acá gorí. Añí ki así? Bála así. Aziya cúru goijjúm de Bormár decór mochúr mochúr asé de endilla doriya ókkolór, houwán doriya asé de, ar doriya ínor namoré ki hoó yíanoré saiyúm, ar doriya ínor mail hoddúr añára aziya yíanoré saiyúm. Te ónora cúndor goríyeré no thaniyeré saiba bóliyeré acá gorí. Fori sai, ထင်ရှားသော မြစ်ကြီး လေးစင်။ ထင်ရှားသော မြစ်ကြီး လေးစင်။ ထင်ရှားသော mani mochúr asé de, မြစ်ကြီး dhoóñr dhoóñr doriya ókkol, လေးစင် sairgán bóli. Añára sairgán ín ki ki saiyúm? Nambár 1, ဧရာဝတီမြစ်၊ သံလွင်မြစ်၊ ချင်းတွင်းမြစ်၊ စစ်တောင်းမြစ်၊ စစ်တောင်းမြစ်။ Añára ebela saiyúm, nambár 1, ဧရာဝတီမြစ်၊ 1348 မိုင်၊ 1348 မိုင်။ ဧရာဝတီမြစ် mazé mail asé de 1448 mail foijjonto asé bóli. ဧရာဝတီမြစ် hoó de yíanor mazé. Nambár 2 mazé saiyúm, သံလွင်မြစ်၊ သံလွင်မြစ် mazé 796 မိုင်။ 700 hoó de 796 mail bóli. သံလွင်မြစ် hoó de yíanor mazé 796 mail foijjonto asé bóli. Nambár 3, ချင်းတွင်းမြစ်၊ ချင်းတွင်းမြစ် mazé 750 မိုင်။ 750 hoó de 750 mail bóli. ချင်းတွင်းမြစ် mazé 750 mail foijjonto asé bóli. Nambár 4, စစ်တောင်းမြစ်၊ စစ်တောင်းမြစ် hoó de yíanor mazé 260 mail. စစ်တောင်းမြစ် mazé asé de 260 mail, 260 mail foijjonto asé. စစ်တောင်းမြစ် mazé asé de 260 mail foijjonto asé. Te ónora cúndor goríyeré saiba, hoddúr, hon doriyagán ar mail hoddúr de, ar hon doriyagán hoddúr mail de yían ónora e sobok mazé sailé ottóba ónora cúndor goríyeré no thaniyeré saiba bóliyeré acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.